uyayihlala icawe umuntu abangade kuphela sasiphi isizathu kuba makuzalwe na mntanami isizathu sokuba uzale sabona nje into yobana ukutya kuphili saqonga ngakuzalwe wena uzogqiba ukutya khona omnye umbuzo angandibuza wona tata ngingumntwana wempazamo ndazalwa ngemistake ayikwazi umamakho umuntu wesizawube khona azikwazi umamakho ndezemzini orongo uthixo wanzisa emzini orongo chaba ufuna nawe komnye umzi nongqayina ufuna komnye umzi noba ndandizalelwe kwaRamaphosa not ezihluphekisa lapha mntana ufuna kwaRamaphosa uRamaphosa kube ne-350 uRamaphosa kube ne-350 enika abantu i-350 kumana mna nokwazi ukwenza i-350 mna nokwazi ukwenza i-350 ngoku ufuna kwaRamaphosa ufuna kwaRamaphosa kwenza ntoni washawuta umntana kangaka uthi unongqayi kum nokazange azalelwe apha udathi yena befuna uyohlala kwimizi engcono enemali uda ndixelele okobhanqa kodwa mncinci nawufuna kwaRamaphosa apha kukwi-350 kodwa kaxoki nje tata unayo ke le 350 kaRamaphosa thethi inyani ngolaa hlobo ubuthetha ngayo unentloko enkulu kodwa uthetha iinto zakho hamba ubuthetha ngantoni tata thetha inyani ndiyakwazi una tata awunayinyani wena tata ubuthetha ngantoni awujikelana nguwe ngo hamba nanyani nanyani le angamlahli mna umuntu ondikezelayo kodwa unozenzela uhlelayo andamlahla ngoku kuthiwa ndithetha inyani ngomntana ondibuza ububhaqa uba wazalelwa nto ubani oyaziyo yeyikhona indoda engachazi into yobana umntanakhe uzalelwe nentoni kwakwenzeke ntoni uba zazalwa hayi mani angandibuza izambakhe lo mntana rha ke andibuza ububhanqa indebele efela nentsango ke hayibo